Bazalwane, siyacela ukuthi nje sibonge khona besikole endlini yabo ovalile ephila ngiyakuthandaza sithubheka sibonga ngoba kuhlangana kwabangcwele balokukhona isibhayibheli ngokwasala sihlanganiso khona singabangcwele labahlangile khona labanye bakholwa. Siyabonga kakhulu, bazalwane. Mhlawumbe singasho nje ukuthi bazalwane sasika singabazali namhlanje singashadiswa yini? Cha, igama la official nje ukuthi natiswe official ukuthi bani nasisibani sebathandzele banemgomo ukuthi nakuhle kusingashadi ngasemva nabo bangivakabela ukuthi abantu badle officialize sikakwenzi nje mangibani nangabe lokho bekungekho. Siyabonga bazali, nisatise ukuthi nithi injobe tinhle njengabantu abasha ukuthi sikhule ngalinye ilanga lokubabe namanye. Siyakutusa kakhulu, siyakukhuthaza futhi kakhulu lokho bazalwane endlini yokukholwa, ngoba kwenta livangeli lithandzeke, abantu bahawukele, balifune, ngoba kunetinto etinhle naleto esatholakala kulokhu. Siyabonga sasibele nekubonga abazali bandla nje sipha kona sibathi siphile nje abazali bathi noma ngabe kunesibhengeki la ekhaya sivuma enhlitiyweni lenhle nayivumako nenhlitiyo egcwele uthando. Lokho lokubonakele emehlweni lawo bazali ukuthi cha, lokhu kungaba kahle, kona kuhle kakhulu ke lokho sikwemukela letendlela etimhlophe nayikubonga bazali. Hhayi ngoba asikubonga besifanele, cha, uvele enhlitiyweni ethanda bengakubizela nje kude icala bengaba nalo. So kepha nje kwaza siyabonga ukuthi niyanikwele lokhu, siyanibusisa nathi egameni lenkosi uNkulunkulu anibusise Mhlawumbe singanandisa-ke bazalwane ukuthi-ke bamfundisi sifunza esithe kunemfundisi Mashicile, siyamada ngithi Pastor Bongu ubone ukuthi akabanga ithuba-ke aye khona next week ayombeka tata ordain Pastor Mashicile njengoba ukhona kaNgwane. Kusho ukuthi-ke kungenteka-ke angabi khona, nathi singabi khona, siyobuka ukuthi uNkulunkulu wentani emazulu endawo kwethuwani siNkulunkulu nathi siyokudla. Siyodla njani na? Kepha bazali lakhaya inkosi itabe inemandla kakhulu ke next week, kakhulu. Amen. Utawushiyeka nje uma ungeke ube khona next week. Utayela njani? Ya, siyabonga sisifike lapho-ke sesawubuya nje sifundzele. Kepha-ke namhlanje ngifuna bazalwane kuwo ukusoma nje bekhuluma ngawo ukusoma, ngoba ngikhuluma ndzaba lebaluleke kakhulu bazalwane bethu kulamalanga. Nangabe ungiva umntaka kaNkulunkulu ukuthi ngikhuluma ngayo, bengikhuluma ndzaba enkulu kakhulu kakhulu. Ngifuna le ndzaba le kuyigcina ukuthi sive emagama aJesu manje ngayo, ukuthi Jesu uthini yena ngayo, emagama akhe Jesu atawugcizelela ngayo le ndzaba lesikhuluma ngayo. Siyafundza nje amavesi ayi-2, siyafundza Mateyu 9 verse 38 nalelinye futhi esafundza sive ukuthi bese sikhulumela into yethu yini la. Nje siyakhuluma nje ngoba siyakhuluma. Siyaqala verse 36 sifika ku 38. Noma siyaqala 35 siyazana 38 lapha kuMateyu 9. Sithathe sifunda le verse noma lamanye amavesi lafakazela naye nalelo. Jesu wahamba ajikeleta emadolobheni nasemithini. Abehamba afundzisa emasinagogeni abo, ashumayela livangeli lembuso, aphilisa nebantfu etifeni tabo tonkhe nasemikhuhlaneni letinhlobonhlobo. Nabona ticumbi tebantfu, inhlitiyo yakhe yagcwala sihawu, ngoba bebakhatsatekile, bahlakatekile, banjengetimvu letite umelusi. Ngako Jesu wase utsi kubafundzi bakhe, Kuvuna kukhulu, kodvwa tisebenti timbalwa. Ngako-ke ncusani eNkhosini yekuvuna kutsi itfumele tisebenti ekuvuneni kwayo. Haleluya. Ake sifunde futhi manje Luka 15. Luka 15 from verse 7 to verse 10. Luke 15 verse 7 to 10. Jesu wachubeka watsi, Ngalokufananako ngitsi kini, kuyawuba khona kutfokota lokukhulu ezulwini ngesoni sinye lesiphendvukako kunebantfu labalungile labawu-99 labangakudzingi kuphendvuka. Nome-ke ake sitsi umfati lonetinhlavu tesiliva letilishumi alahlekelwe ngulolunye, wente njani? Akasikhanyisi isibane sakhe, atsanyele indlu yakhe, alufunisise adzimate alutfole. Atsi angalitfola, ameme tihlobo takhe nabomakhelwane bakhe atsi, Thokozani kanye nami, ngoba sengilitfolile lihlavu lami lebelilahlekile. Jesu wachubeka watsi, Ngalokufananako-ke ngitsi kini, tingilosi taNkulunkulu tiyawutfokota ngesoni sinye lesiphendvukako. Amen. Kulama langa-ke bazalwane bengikhumbuta abantu abakholwako ngenkonzo yabo la emhlabeni. Lokunye esikudako kakhulu kuhle kakhulu sanzise emasonto emaningi kuhle kakhulu ngoba kusho ukuthi bazalwane bantwana bakaNkulunkulu bayatha emhlabeni. Kepha-ke sikhonela la emhlabeni bazalwane inkonzo yekulandza abantu etonweni. Amen. Ngumsebenzi wethu lona bazalwane njengebantu abakholwayo. Kuba buhlungu ukuthi ukhandle ukuthi thina bakholwayo sesingene ekhaya. Sihleba abanye abangakholwa imikhiba labayendawo. Ungakaze wente lutho. Sesingene ekhaya sesiyabahleba, siyabahleba, siyabahleba. Evela lo muntu ukuthi ngihletshwe likholwa mina ngihedeke nginesizakwa. Likholwa lithi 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 ngani. Ngale siva the emotional side ya Jesu lengekhathi and his spirit. Lithi nakabona abantu bamlandzela beta bathi bhu bete emva kwakhe bazalwa lithi wababuka labantu wavuka sihawu phakathi kwabo wathintseka nakabuka labantu wasubukela abafundi bakhe wathi niyayibona yini i-challenge lekhona esinayo emhlabeni wathi Jesu kuvuna kunganani na disebenzi kude nine ke ncusani enkosini ukuthi ivuse abantu ivuse disebenzi ivuse abantu abantu abananakulekuva ngoba lithi wathi nakabona labantu kwaba nesawa ngesingisi wathi compassion kwaba nesawa wathintseka emotional engekhazi abona nje labantu bagijima bamlandzela wathintseka waba emotional wathi thandazani yena ukuthi uNkulunkulu avuse abantu labantu abanenhlitiyo enginayo mina naye ngemiphefumulo yabantu emhlabeni lo mhlaba wabona abantu uvukile phakathi kwakho uqale yebo ngiyabona ngiyavuma futhi ukuthi waqala ngathi Nkosi ngiyabonga ukuthi mina wakusinda. Ngiyabonga ukuthi mina sengiyakwati. Kodwa what about this was laba abangakwati? Laba abangakwati bayatshelwa ngubani? Niyayiva ibazalwane inhliziyo yaJesu sikuphi na? When it comes to kubantu labangakholwa, labangathi yena, labangazange, labangenzanga nesono. Inhliziyo yakhe lithi waseka babuka waba nesihawu Jesu. Wathintseka Jesu. Wehluleka nokubiza abafundi bakhe kuthi uvani abenteni yena ngoba niketa i-challenge ubavetela isidzingo mhlawumbe lebangazange bacabange ngaso kuthi kunesidzingo sikhona isidzingo lena abafundi labasibona sekudla lithi wathi ahamba Jesu athamba lapho Jesu bahamba bambona bahamba amlandzela bamlandzela abantu kwabonakala sekuthi esikhulu sebantu wathi libukela abantu ukuthi nabo silabaphana silabe senza njani labantu batawudlala babona isidingo sakuphi esisiswini ukuthi batawudlala abantu. Niyathi izaba zanaqhubeka nayo tifishe letingaki timbili tikwathi ngangaki noma isihlanu lapho nje. Niyayazi le ndzaba yokwazi. But la lesidzingo lesabona uJesu. Nabamyenzela beta ngemva abantu yabona kakhulu bathi nabo ke sibafuna kudla futhi again nabo bafundi bayakhuluma bathi okay sibafuna kudla manje again. Kodwa Jesu wabona lokuye wathinzeka. uNkulunkulu akaside bazalwane. Asiphe inhlitiyo yaJesu. Noma wakhe naye wakhelene naye ubabona bayaloke bala sebazabe bashaya ndoda mfana ke bala wadleni ungene kulaba ihlele lawo ubone ukuthi Nkosi yami uNkulunkulu wami bentiwa ukuthi abakutholanga lokho engikutholele nabo. Jesu waba ne-compassion waba nesihawu nakubana abantu bendashi. Bantwana bakhulela abana bo-12 years, bakhulele abana bo-10 years, 9 years. Akuhlekisi lokho bazalwane. Akuhlekisi lokho. Ufuna kuvuze i-compassion phakathi kwethu. Labantu abanye abadala banebantwana basebenza, babhemisana, bahlala etshwaleni bahlala khona. Sesekhaya isikotini babhema gwayi bendawo kangaka. Akusiyo into yokuhlekwa le nekuthi sihlekele abatali nokuthi mhlawumbe sihlekise ngabona abantwana. Sibabike ngemagama idzaba naloko naloko naloko. Kufanele kuvuse lesihawu phakathi kwethu lesavuka kuJesu. Kuthi nentiwani nalabantwana laba egameni lenkosi na? Uthini uNkulunkulu nalabantwana laba? Uthini inkosi nalabantwana? Wena nje kulokho inkonzo yethu lebazalwane. Asikabikeli enkonzweni yokuhleka, enkonzweni yokuthi mhlawumbe sibukise abantu abonako, abantu abangekho enkonzweni, abantu abangakholwa njengathi, ngoba mina nawe nathi sithole umusa empeleni. Besingafanele. Mhlawumbe ngasikhulumela mina bekungafanele ngalutho mina, ngiyamazi mina. Mina bengafanele ngalutho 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 bazalwane. Kwaba musa ekungena evangelini, it made a huge difference in my life. Ngaleyo indlela ngoba ngene evangelini. Bayangibuyisa labanye namhla, hey, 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 nalaba sesiphila nabo, eh, saphila nabo, bayahlonipha, benta konke, benta konke, benta konke, benta konke. Uyabona anginawukhuluma nto kwedingo la. Asivuke lo wesifazane. Bona abantu abasebenza nabo abasasebenzi badedwa, baxoshwa kanjani ubona abantu ofundana uthena amakholeji benyanjanjana babhiyatika sebaphela sebaguga babancane ufa kunjani. Just because they are lacking one thing. The spiritual side. Beke Christ. Christ lokwakha from inside out. Akhe usho umtimba wakho wena ube lithempeli kaMoya Oyingcwele. Even your body ube lipurpose ngawo umtimba wakho. Everything ngawe. uNkulunkulu avashe usaphila. Uva kunjani? IBhayibheli la lithi Jesu weva sihawu. Wathinzeka. Ngoba abafundi bakhe. Ngamagama semakhasi nithini na? Amen. Ngale sobeka ivalue yemphefumulo ezweni zinganani. Ivalue yemphefumulo yomuntu. Ivalue yomuntu. Noma usidzaba, noma uyini, noma sekukhulunywa ngaye kune value umphefumulo yomuntu odalwe uNkulunkulu. LiBhayibheli lisaphendwa umuntu munye. Yemfana. Munye out of hundreds. Oh, ithi lihlakulahleke inye imvu kuleti hundreds. Lo mmelusi wakhe, umnikati wakhe, uyaphuma noma liyana, aphume lina, athi asambulela ukuthi khwehle, ahambe ayivalele, awu agwethi khwehle, ayofuna nethwe noma uyabuya kusihlwa, akanokubuya angayitholi. A human being emhlabeni doing this kusitshela ukuthi uNkulunkulu afuna uyombona wandering in the spirit ehleni kwe-studies la uhlala khona wena. You've never even made any attempt of trying to ukuthi usondele kuKristu endlela engelomnandi zokuvaka wena. Bazalwane, yakho sithini? Amasebenza njengomuntu wakhona, sebenza njengawe, asebenza njengawe, but umuntu aqala ngokwasuthi kahle, aqale bayitidle nje kahle, utaba ngolisebenza iholo linye because unemfihla la. Washintsha the purpose, washintsha the thinking, kwashintsha yonke into ngawe, kwashintsha yonke into ngawe. You know the value of money, yokuthi imali kwentani, wena uyana, uyinatha, uyentini, because uKristu washintsha ingqondo yakho, wakunika ingqondo entsha. Nasikhona bazalwane, nasibabuka abantu, amakhala lakho noma ngubani, umbona ngiyadika, awuve into yafa uJesu phakathi kwakho. Kuthi maye Nkosi yami, my brother, I would wish kusengathi mawunalevel enginayo nami, atoba njengami. Lento engiyivako naye ayive. Amen. Bese lithi ezulwini, bazalwane, indaba enkulu phela. Lithi ezulwini. Sesihlabele sibobane labo abembethe ingubangisi ezimhlophe cha, ezimhlophe qwa. Bese sithini? Sisingenjabulo. Sihlabele njani? Sihlabele amakholwa, sihlabele sinabakholwa. Songena ezulwini. Senze njani? Kodwa iBhayibheli ithi ezulwini ngesono lesisinye nasiphenduka, akusuko Abraham noMoses. Yani akushayitanga usuku Abraham noMoses, akusuko bona nabo Paul, akusuko bona nabo Peter, lo-apostoli bonke. Lithi kusuma ingilosi ngijabule. Ama-celebrate kanjani? Umunye umphefumulo, one soul, utarget nje umuntu, utshele ukuthi Nkosi ngiyamtarget abantu, ngifuna ukuthi Nkosi umlanzi, ngifuna le kuvalo ngikhule naye, uyangathi ngiyamathi, kepha Nkosi ngumtargethile ngimthandazo naye, khuluma naye nawe njani njani. Angifuni ukukhuluma naye ngenyama, angifuni ukukhuluma naye ukuthi ngimqinele, ngifuna ukumbonisa uthando lwakho. Uthi wena la ngesono sisina siphenduka, ingilosi ziyajabula ezweni. Ngikhuluma mina ngeministry yokusiza imphefumulo sebandla. Amen. Bangaki abafundisi emhlabeni? If i-population sekuthiwa ilapho 8.3 billion emhlabeni, bangaki abafundisi? Nakangwane bangaki abafundisi? Nangani ngithatha nje ilubalo kubala, ngikhuluma abafundisi abaphethe livangeli yami, labaphethe livangeli. Angisho sibala bangaphansi, ngisho mina ukuthi ngikhuluma ukuthi bangaki labaphethe livangeli lekhipha umuntu esonweni, emanyaleni, nasemkhubeni emibi, nalokunyakanya, limende isigaba esisha. Bangaki? Inganani population kangaka? Anganani mabhara? Tinganani tipoti? Kunganani abashaya amadayisi all over the place? Emakhona sikhona sibenza bashaya amadayisi esibese amabhayibheli, sihambe la amabhayibheli. Akhona, amen, abazalwane, ukhona, amen, kanjalo. Ngibona sengathi sisengakaqali ukwenza umsebenzi wethu, bazalwane. uNkulunkulu akasisize, asinikeze. Last week ngikhuluma ngo-11, ngikhuluma ngesibindi, ukuthi uNkulunkulu ukuthi singayina sibindi kuba shy nekwesaba. It's one thing, masinonenzawo nawe ufela nemahloni, uyesaba, uyigwala in the kingdom of God. iBhayibheli emagwala, uRevelation, yabona, Revelation 21. Emagwala alistwa lapho ngetiphingi nabo bonke abantu layawulahla esihogweni. Cowards emagwala because embusweni kaNkulunkulu kude emagwala. Eh? Ngisa. Angikhothe verse 7 kuphela. Yabo ke verse 21 no 20 legcineni the last verse. Lithi magwala letiphini nebathakathi sabelo sabo nalabanye labanye sechibini yemlilo. Ngiko Petro wanyasuma everybody wabona lithi babona isibindi sakho ngoba nawe uyenta lento yakho uyenta lento yakho wayithola ezulwini impela baye babona ukuthi awusasiwe ke yawena leyo nto yomuntu ngoba nesibindi enkosini Sikhona manje umphefumulo. Angasafrasi inkosi. Angasafrasi. Abangani bathi sifuna. Indaba ikithi. Sila bakholwa ikithi. Namazi manje bhale manje sobhale manje. Ngikhuluma ngabantu abasoniye nawe basedudane nawe ngekwakhelana ngekusebenza nabo konke. Laba amalunga ngemvelo, ngemvelo bayakuhlonipha but you don't tell them about Jesus wena. They are willing to listen to you. Bayakuhlonipha, eh, bakubikela kahle, bente konke okuvuselana, but awusho lutho ngaJesu. Kuthi ukulunga kwemvelo uNkulunkulu kuye kufana nesidwedwe, ufuna ukulunga lokudawuda ngaKristu umuntu. Nguloyo nalowo bazalwana sekayive le challenge. Ayive le sayini. Ezothi necala. Uma nebatema wakho uyakholwa. Nginebantwana abangakholwa ngiyakholwa. Ngine challenge. Ngeke baphendulwe ngimi bathaphendulwa uNkulunkulu. Mina ngendaba. Am I praying for them? Say something to them about Christ. Ah, inkosi. Nasikhuluma ngiyakhuluma ngimthandaza ngithi ukuthi kusiza abantu kwenta abantu bakuthande Kristu bambone bafuna ukuthi evangelini bazalwane. Asikwenti ngemlingo angithi we cannot perform any magic nebayena nokusebeni but kuba ngemandla emthandazo imagnet yakhona yelizulu umthandazo imagnet esibabamba ngayo ngoba ngisuke sengibethele into angibethele into uNkulunkulu angiphe amagama la imagnet lo muntu because you are prayerful. Kusibulala kwazana must be very careful. Ungabe prayerful uphinde futhi wathi ukuthi wena in the area umusigubhu for your phone. Wena this best person lothandaza lofuna abantu nabafuna inzaba yokubulala abantu destroying people's lives beyakuwe bakhosatha kuwe kuthi basewendeni inyama endaweni bakhosatha kuwe lapho bamdestroye umuntu ngekukhuluma bamhle bambulala benza kuwe uqaphele lo qaphele very very unfortunate ukuthi bamzalwane lo now that I consented letindzaba tethawu especially letimbi abangiconsult ngalokwami bangchallenge ngalokwami bangikhulume kabi ngalokwami bathi ngiyabahlupha ngalokwami engikhamba babaleka bathi nango-ke ngizoshumayela namba one nako-ke hayi lokhu bengivele kufosokola bengivele kwena njani Eh, dala besofeli lethu. Sathane hamba ngani? Ukhokhela head njani? Kuthi umuntu ongakhona. Lapho esofeli lethu hamba ngetinyawo Sathane. Ngufisa uma sewuphenduka ungayi lami isona. Angikwati ingilosi zathatha. Ngathi ingilosi ide isona emhlabeni. Good. Alikho. Noma yakuphi noma mhlophe noma mtshana isole bantu with emotions, with characters, with temperaments, with backgrounds. They are just human everywhere. It depends ukuthi bafundiseke njani bayithatha imfundiso yelivi labazalwane na. Kuze bakheke babe good quality in the kingdom of God. I good quality in the kingdom of God ikhamba evini laNkulunkulu. Bazalwane babe qualified, babe strong, bakwazi okunalokuhle, baqonde ngqo because of the word. Amen. Ingelosi ngiyibona uthandaza emhlabeni, ne? Nengangela singabaleka so. Ithi, ithi yathi ngaphambili. Lo mnyango omncane. Bakhala. Noma ingangeni emetele. Ithi ngini kuJehova uNkulunkulu wenu. Ngike kubusa abantu bami. La, yecha. Ayikasimulo. Lo mnyango omncane. Babhayibheli phela uNkulunkulu ubuke umbono uphile. Siyakwazi uNkulunkulu is a glorious God. uNkulunkulu sabe. Ibhayibheli lisiyesabeka. Yeah. Amdidlala nzini, uthi ngikhulumela. Ha? Ufisa njalo? Yeah. Unjalo. Kunjalo. Umntwana kaNkulunkulu akabe nesiqi lapha khona khona faka ukhona la ukhona la. Na ufuna umthinta kuphela ufuna ukubuta izindaba zasekhaya ezulwini. Yeah. Amen. Amen. Bazalwane. Emahedeni amthandile iqiniso. Emahedeni amthandile kuphila. Athi noma ngeke sontweni umntwana waphethe umkhuhlane athi abanikazi bakhe batothandazela. Ha? Landzani babe batothandazela. Landzani sisi batothandazela. Landzani bhuti batothandazela. Bakhumbule wena kuqala. Enza wena. Hayi ufast umafuye fuye bakuta kuye bakhasha. Bakuta kuye. Sifuna indoda eyinyalo kunyula. Asikho ukuthi abanye khasha uthi lenza ekuseni wa. Ekuseni matshalo sekubuta abanye khasha. Ngibese mwana khasha ngoba khasha sokosana mhlobo. Yena khasha tobuta. Ngoba umlomubi bazalwane uhleba noma nobabili kuvala umnyango uyahleka. Uyativa uyeva uyeva tingilosi tiyeva lento uNkulunkulu uyeva angathi ungamfelele bathi phela makwathi lapha ngizobafuna awusesilambeni kwathiwe Sena manje uyaqala naye nakhe ndathi nakhe ndathi nakhe ndathi. Nkosi ayisize basa. Siyathi Nkosi. Siyathi indzawo yethu. Lalela. Bantu abaningi eNkosini. Eswathini bantu bevile ivangeli, banemasono abantu, bayiyati iBhayibheli, labanye bazalwane babhayibheli esikolo, bangakholwa kodwa benalo angafa fesonto lakhe bayiyati konke amasonto abo kodwa they don't understand abaliva ivangeli abaladi ivangeli ukuthi yini ivangeli abalenjani Lalela lokho bazalwane uNkulunkulu concerned kakhulu ngakho lokho ukuthi bantu bade ivangeli bathi ngayo kodwa bangeva babe nencwadi mabhayibheli bangeva ukuthi yini le le esiyiphethe ingane siphathelele ngalenye ilanga kunomhlangano eJerusalem Lo mhlangano omkhulu udumile wathi nemavila ehla la-Afrika bahle beva ngawo ukuthi into sesibase kakhulu especially ivela yaseTopiya ngoba kunemlandwana yokuthi nje umlando lo losephethe khona. Kukhamba ingilozi yila kuFilipi. Ithi Filipi thatha indlela yaseGaza. Yabona abantu abalalelayo, abalalelayo. Ukwazi manje inkosi Gaza. Akasho uNkulunkulu use hamba indlela yaseGaza, eGaza yehla. Uthathe indlela yaseGaza. Wasuka Filipi eJerusalema waqonda indlela yaseGaza. Wahamba ngale ndlela, hamba indlela, indlela ezokuphosa ehlane. Nakafika ehlane ulindele divine instructions siwa ezulwini. Kuthiwa bhekele. Ngoba lapho kuthiwa angile phansi. Utawuvula uNkulunkulu inkonzo ingene. Namhlanje ubona indoda igibele ekashini. Gcwale wena isikhundla omkhulu yaseTopiya sebuye ekhaya umhlangano sewuphele eJerusalema. Ya ndoda lapha iyafunza ndoda, iyafunza la ngakhathi enkashini. Iyafunza ndoda. Kanti futhi uyasonzela ithi le ndoda wahlatshwa wathula njengemvu phambi kwabagodi bayo, kazange awuvule umlomo. Bafunza amavesi lawo, labanye baqala kweva amakhulu, baqala kuva ukuthi bafuna nje weva iBhayibheli ithi moya wathi Philip, sondela kuye, hamba kuye, khuluma moya, ngoba bazalwane, funda kuliva livi kamoya, funda kuliva liphimbo lamoya akhuluma nawe. Namana iphimbo lamoya akhuluma nawe kude utawukwenda uyamkhuleka ngisho noma sathi uNkulunkulu phana umuntu ajeze elidala longasasebenzisina liyaphila sakhe selisha mnike wehlele uvamoya akhuluma nawe wawulala iphimbo lakhe. Basondela masinyane Philip, basondela masinyane. UNkulunkulu wampha introduction, isingeniso. Wapha isingeniso. Utawungisa njani lenzaba? Unika mlomo elothe kuye, sondzela. Ngoba ngeke asondzela. Khuluma, angakunika kanjani? Angakunika usini? Angakunika message. Wafika Philip wathi uva uvalo. Wasinakathi futhi ncema kanjani? Kungekho lomchazelako, kungekho lomtshela, wathi akuvuthiwe wasokahle. Nyalo uthi kimi nyalo khuluma konke. But imagama ehlukile. Ngeva kanjani? Kungekho lomtshela. Wathi moya igcwele nguwe lo mfazi mtshele manje. Ngizomtshela tshela manje. Washamtshela, yamtshela, yamtshela, yamtshela. Abakasho abantu ukuthi abafuni ukukholwa, abakazi bakusho. Bakhona vele bathi inkolo yabo ukuthi hayi thina lelo, kodwa banga ngaphandle nalifuna ukuthandaza, ufuna ukukhuluma naye, abakazi bale. Indaba ifase endlule khona, ifase indaba kaNkulunkulu, ifase indaba kafakazi kakhulu, ifase lapho nje indaba lakithi. Because the gospel is simple. Huh? Wathatha bashofe bathi wo la prophet. Sesesebenzisa ngikhulumela ngoba indaba ye-Isaiah. Umprofethi kakhuluma indaba lenje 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 lenje. Kuthi khona ukuthi utakwehla. Jesu sabe sabelwe isiprofeti phela sabe Jesu asabethela ngithi yakhumbula kunendaba eyenteka la eJerusalem lasibuya khona kanje kanje Jesu lo kanje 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 yasingoza ungabambani ukuthi ngibhajathiswe ufuna kufika sekubhajathisile ungabambani manje nakakhona bathi sobe incwadi singene manje sisele inkosi ngubhaphathisa manje abasho bafuna bazalwane moya uyalalelwa kubanento khuluma khuluma ubathi khuluma khuluma mtshele na shana na ubathi usishana na ugcine biza. Amen. Hamba umuntu uthi undlula kule ndzawo yaseBabali ubheke umsebenzi akasekho, uthi uhlangana naye umkhathi wamanzini asadzalwa umhlabathi bekanathi wakhona umsebenzi wagejwa yena kwathiwa ngo one day kwathiwa khuluma lo muntu umbingelele ukhulumisa mina you did not. Nkulunkulu asisize bazalwane. Indzaba le very very important. Lalela moya. Wa moya tonke itinto utenda kahle. Nge-order peacefully. Awunastruglisha na ulalela moya. Because na ulalela moya utawuqonda ukuthi ngqo lofanele. Uyakhuluma the right words ngoba ulalele moya. Uthi sondzela kulo muntu. Ngithe from ucetha kungena mhlaba sami lenzaba le. Angidlule indzaba le yaFilipi bazalwane sesivile. Ngifuna ukuthi lokunye tasisite kwathi nako kuze ukhone ukuphumelela kwendlulisa ufakazi bakho kumuntu ukuthi ethe enkosini a-enjoy livangeli njengawe ube nekusasa le-bright eternal njengawe ebe lobumnandzi besindiso lokuvako lo muntu njengawe aphume etintweni lo muntu njengawe. Lalela, fundza nangumzalwane kwekuthi utsinze timphilo tebantfu. Uyangizwa wena ngekuthi one nawukhonile titsintse timphilo tebantfu ngikuhlangabele tidzingo tabo nawukhonile. Ngikhuluma manje physical needs, tintfo tekuphila nje. Tifundzise kuhlangabeta tidzingo tebantfu tekuphila nje nawukhonile utihlangabete tidzingo tebantfu. Eh? Amen. In that way nawenta njalo utsintsa timphilo tawubani tebantfu, utitsintsa ngekuhlangabete tidzingo tabo tenyama sosho njalo. Uma tingatsintwa ngimi lokholwa udzingo tebantfu tiyatsintwa ngalo tatsintwa ngayede uyawusuka uyophendlelini uyawusuka uyawuhlala khumbula make bani ngesidaba lesidabako babe bani wathengisa inkomo yakhe ngenxa yami yaphilisa wathengisa inkomo yakhe ngenxa yami. Bantu ababuye esikolweni ngendaba yababe bani lodzakwako lo muntu wathinta impilo yalomuntu yekuphila physical, wathinta isidingo sakhe lapho ekamncane ngakhona. Ngeke uyeke into njalo. Emakhona must learn kuthinta impilo tebantu la emtimbeni abaphila khona ngekuhlangana nezidingo tebantu nawukhonile. Haleluya. Ngekupha nani kuthi bazalwane by showing up vele nakhona ihlupheko lanayo. Amen. Wente njani vele? Awubantu ushumayela, awuthandazi njengasibani, awentini, kuhlushekiwe la, kunenkinga la, kuyagula lapha, kufiwe lapha, kunendlala iyanuka, ubona ngakati kuninja efika ngizokhonkotha indaba yenjalo. Uyazi wena ngoba kuthelane bakho lokhu vele uvele nje uvele nje Nkosi yami soluhlobo nje soluhlobo. You know ukuthi ngesikhathi uvele umuntu akabi akayokhohlwa impilo yakhe yonke. Ngeke khona. Ngeke. Because kufika kwakho lalo kwentile ngesikhathi ulukhulu kushintshe impilo yakhe. Fortunately ishintshe umzalwane. It will be easy for you to press one button, not button message. One day. Yes, uvusile sumvakashela sumvakashela. Ngoba so una all the reasons, system yakhe, all the reasons ekuthi umuntu nkosi yami. Akokela wangisida. Wena njani? Wangisida. But ngoba sathane ukhona ngeke atiyeke esontweni uyesaba ude isweko ude ukugqoka ude konke wena encouraging him asabe esontweni emva kwakhe asabe one day utakude because wena you met the need yalo muntu and wena bayakubona wena you are always there uyazama you are there amongst the people. Niyangizwa? But umuntu olosindisiwe longathithi longathikwa longathithi. So bhola yakho indlela futhi wena usahambi la noma la eceleni kasoni. So unendlela yakho uhamba kuyo ngale ngoba bekhaya bathi dzawa. Awusahambi la. Awuthena ugcwele wena ugcwele. Khona umuntu lalela. Wonke umuntu wazana umfanekiso kaNkulunkulu angithi. Bakubuka abantu bafunde ekhasi balamani. Bakubuke bafunde nembeza wakho ekhadi inhliziyo yakho ukuthi injani. Kodwa ke basho ukuthi lo uyakholwa phela inhliziyo yakhe yimbi. Ngeke uyosho kuswana. Bafunde inhliziyo yakho ekhasi bani kuNkulunkulu nabo abantu. Bakucategorize, bakubeke eshelfini yakho noma ungathini. Nabakhanda kushumayela baphuma bahamba. Noma uyafakaza entwani yalo sisemakethe siyashumayela. Hey base khuluma lona kanti. Akhumbule into osayikhohlwa wena. Wena siyakhohlwa. Yakhumbula. Kuthi wena wamdala. Wena wambuka ahluphekile. Wena uzama umsike ukhele wazomyekela. Ngoba nje wayiyekela nje wena ngoba wena usindisiwe. Let us learn, bazalwane, to touch people's lives like Jesus did. Ngiyakhumbula Jesu okuningi bakulandzela nje labanye bebatshelana laba hey umntwana hey lo muntu lona hey lo muntu lona uyakhala kwasagona abantwana uyakosa njani njani zadabudla siyakuthe one day sadla tinkulungwane netinkulungwane wasipha Washiya impilo zabantu. La sizinkonzo wayihamba angena imiti emidala lapha lapha changing people's lives aphisa abaphilisa abantu avusela abafile angababhadalisi. Anginjani? Thina esibhadalisayo namuhla Jesu wokwesoka. Sikuthatha ukubhadalisa ngesipho saso sakho. Kusasa. Bese indoda kaNkulunkulu, sipho saNkulunkulu siba idla ngayo. That is not biblical. It is unscriptural. Umoya wemali wanamuhla. IBhayibheli lithi abantu abantu abathanda imali. Unfortunately, nami kaloku ngiyathanda ngihlupheka. We are not enemies nemali, don't worry. Akusho kwasibani nemali, sivana. Sivana. But my prayer is Angifuni ukuthatha imali at the expense of spirituality. Ngithatha imali at the expense of Jesus. At the expense of the gospel. No. No. Nakho ngithanda ukuthi ah ngiqhubeke with my normal life engiphila ngayo ngeke ngiyaphila nje ngayo ngiyaphila nje. Ngalephila manje. Noma yini ngiyaphila. Jesu akubeka silamulele. Ngoba indzaba seyifela kithi. Ife kuphi? Ifela kithi. Jesus changed people's lives for free. Amabhulisi wabani? Wabani? Ngifuna ukubona next week. Ngifuna ukubona ube khona next week. Ngifuna ukubona lemva ngakho khona wamphufisela umntwana wafile. Ngimvusile saqala ukubona. After so many days ngivusile umntwana. Uyakwazi ngibani? Indoda kaNkulunkulu umqotho. Nangibhajathiswa mina kwehla umoya kaNkulunkulu kwathiwa live from heaven. Lathi lo indoda lami engithothile ngayo ivele. Ukhumbule abantu bathi inkwenteka lokho. So you must remember guys. I'm not just a ordinary person here. Cha. Sabe. Because here is spirit of a servant. Uthi akudela ukhothayo. Muntu. Ithi uKristu Jesu umuntu. Haleluya. Yashiya isibonelo. Bekashiya isibonelo ukuthi sihambe kunyathelo tabani dakhe. Ngoba mawuyangenga nawe wathi awufa nasekuhlumani kuzo ukuthi i-pride ukuthi mawuyangenga. If we are functioning well as a human being, we are different so twalibeza. Bese uyakukhotha unika igama. Lokho kanti uma baba uyebo sengiyajigcabha sengikhukhumele. Kodwa sikunika leli gama. Kumbula kasile sine nawe. Asisirealize. Sathi free given nathi asiphe mali isihle. Hey sekhuluma zabathi lapha. Ngithi thina impilo yabantu. Nangumzalwane. Thina impilo yabantu. Ngewena njalo bazalwane. Sipho awumphumi siyayithanda isihlo yomuntu. Enajana. Ema-missionaries nakafika, i-missionary method, ema-missionaries nakafika bekangayati culture ngakithi, bekangalathi lulwimi lwethu. Ema-missionaries bamhlophe bangathi lutho ngathi nabafika le, ngiyabona ko-18 bangathi lutho ulwimi lwase-Afrika. Yes, befika bathola ama-interpreters, bashumayela, babakhumphumishela abanye abantu, but lokho nakuyishela nje ungazange uyive ngeke kahle, ngeke ube uthi guarantee ukuthi umlandeli wami lutho, but uqhamuke ngaphasela from overseas, used clothes leti tiyaphila tide, bathi babashumayela abantu basimane line mane nini line nini. Bongabe khetha nje ukulinganako la, ngikhethe abantu abela bobabe ukulinganako, khetha lapha, ngiyakhetha, ngiyatamba la, bese bathi siyathandaza asingangani bobuye enkonzweni, utawubukela enkonzo kanjani. Gifts, i-gift is powerful. Sonke seBhayibheli sikhuluma sipha siswela noma lo wakhanya ngigcoka impahla lethu uyathi bengigcoka yona impahla lethu nasikanti kwenkonzo esisesahlangana ke bengiswele jacket yakhona bengingelutho, nginalutho lutho lutho okuhluphekile. Leli mpahla lethu ngamgqoka tona. As-students nasibasinike, bathi khethani kanti impahla etifunayo, basidayisele ngo-50 cent, ngo-25 cent, basidayisele nabasazi basiphe yabo kuze benamuhla. I don't forget. Yes, they are human beings. Singalista i-list yama-missionaries abemabi ngalo nangalo nangalo nangalo, but they touched our lives. Some of badala bantwana babo babafundisele ema-missionaries. Yabhekisa ngawo, isakhona. Funda kuphuma ekumaneni, funda kuphuma ekuseni umzali sinkungulu losingumngumu nje, ithinta impilo yebantu ngendlela abathinta ngayo for the sake of the gospel. It will be easy for you kuthatha le message lomletho waKristu wendlusele lo muntu, kuyaba lula kwemukeleka le message yakho kulo muntu ngoba wena uyayeka kahle inkonzo yakho, iyathinta impilo yabantu. uJesu nawufunda John 6:26, singafuni baza, uJesu lapho nakakhuluma lapho athi, "Nine ngiyanibona, nithi ukuphuma ngiyangilandzela yonke yokugijima lokungaka nikhule anidi ngoba moya, ngoba nabona imangaliso noma nibona imangaliso, kodwa niyilandzela ngoba nondliwa ngetinkwa ehlane, nifuna tinkwa, nifuna kudla, nifuna ema-gifts." Phela bayakuba hayi babasejizwe kwatshela the truth ukuthi into edonsa umuntu, the gifts tinte lakho yami timsike ishintshe impilo yakhe umuntu, tenta an impact, bese kuba lula kwe-spiritual nasukho nathi abamlandzele sibahlethi phasi basenjalo tofuna tini adonse isifundiso Jesu, donse isifundiso, bese sibanike bakhe yakhe kukhulumile kunamathela. Bazalwane, asishintshe impilo tebathu nasifuna ukuthi tingene lula tinto tethu, atingene lula tinto tethu, beve ba-eve ukuthi ngisho nabanje bayasebenza emsebenzini ukuthi umuntu ngenile lapha babe kunenkampani enkulu, ngenile sengiyakhola kolo kunenkampani enkulu, kolo bekhona ngikolobe ngangesongakusayina nangaya nangabena la kahle manje mshayelo wakho ubeka ukuthi anyembeni sohlupheka kangakanani, siyahlupheka, ufuna umsebenzi awuthuko simple umsebenzi okoloba phansi angawuthola kwaqhamuka umzalwane khulumela kakhulu nendoda, ngibona ukuthi isimo kanjani, ngicela, ngicela, ngicela ngaba awulandela kakhulu beyicela sengiyacela babe beyacela afika isikhathi makolobe ngubo. Yashintsha impilo yomuntu forever. Akhona umuntu ufundisa abantu bakhe ukuthi abe kuhle etafuleni. Igama lakho liyawuringa sawuhambe emhlabeni. Azama emhlabeni. Nawe uyakholwa uyakuthi. Naye bakholwa bageja ngawe. Now why siyashintsha impilo tebantu in one way or the other. Change people's lives by giving. Meeting their needs. Ungabukeli umzali ubukele thina siyathandaza thina. Yours is spiritual. Everybody must a man for himself must not let me pray. Don't be a parasite. Khuluma isiNgisi. Must not be a parasite. Pray kahle. We pray here. We pray here. We call the God of Elijah and things happen. Nakukhonze kona ngiyithinto kahle nje bathi njalo. Bathanda ukuthi ngamuya kathi kunenkinga khona okwenza kahle hle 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 ufuna ukuvala ufuna kanzima lokho. Someone God of Elijah. God of fire. Lale leni ubone nami lo ngobone nami lo nabo wena lengaba nabo nami. Oh, it's just my grace. Musa kunalaba njengawe labangcono nje kunawe ngekubala wasemhlabeni but bede lo nabo wena abasiko lo ngokona wena ukholo lakho because of grace. Nababuka baqala ukuthi nemiliyoni ebhange kanti ngicela isibamba kakhulu because of grace. Musa kaNkulunkulu sithi wakho sisebenzele kahle lo bazalwane sitshintshe impilo zabantu. The influence that we have changes lives. The influence that we change lives. Hallelujah. Uyakhuluma ngegama nje umuntu wakunazela. Ummeme nje mangaphenduke ukuthi singaphike but now ummeme kukhona ukulandzela kuwo. Nawuselumbese kukhona ukulandzela kuwo because inhliziyo yakhe seyithambile towards you. Amen. Nasingathembisana evangelini, sitshela evangelini sisawutshela kuphela nje. Ngoba nathi this our coaching a platform le, spiritual coaching, a platform, spiritual platform niyo. Hallelujah. Bazalwane. Bese idinga ukuthi bazalwane mbamba inature ivangeli. Bunjalo nje belivangeli. Lentelwa ukuthi bazalwane silibonakalise. Ukhona ugazi igama demonstrate ngesiswati ngathi silibonakalise silivete lofuna kwakho silivangeli yini alibone lapha kuwe ulidemonstrate livangeli. Mhlahlalelo sikhulume kakhulu ngemlomo livangeli. Sakhuluma sazi sanika isikhundla ukuthi wena evangeli ukuphi ma ranks kuthi wena ukuphi wena. Kodwa baba baba sibe demonstrate evangeli nangani bahlala nawe nasendaweni lahlala khona na lahlala khona wena batathi lo awusiwa khona nje ngiyakuba ngiyizwe nangabe ngiyakholwa lo angini why lo mzalwane akademonstrate ivangeli alibonakalise ukuthi nayi nayi na alandzelele ukuthi ivangeli kanye nguloku nguloku nakunguloku ngiyafuna nakunguloku ngiyafuna. Livangeli liyademonstrate kuleli libonakale. Hayi uma kuyorehearsa ukhulume uzubeke isuku urehearse ube ukhulume urehearse urehearse urehearsela thina. Nathi siyakholwa mos. Siyakholwa thina manje sithe si manje sine sithe isipho sakho sakamoya. Ngoba labanye phela bakhona lo sipho sabo vele. Ukhuluma ngani? Bakhona nabanye abantu abakhuluma ngilimi you are superior spiritual. That's spiritual superiority, superiority. Yangayindlela ke. Nawungakhuli you think that way. Ngithi-ke bazalwane, demonstrate impilo yokukholwa. Siyambonga uNkulunkulu othethe isikhathi wathi wasamarayizela ukuthi impilo yokukholwa uyidemonstrate kanjani. Lona isamari wasuke isamari wayesekhaya ukuthi isamari le nawuyendele isamari yaNkulunkulu uyende kahle nje yonke umhlaba nebakini nendzawo lapho usebenza khona batawubona ukuthi lo umntwana kaNkulunkulu, lo umKristu. Wayisamakaza uNkulunkulu le ndaba le in the name of ema fruits of the Spirit. Wathi igama lawo lawo besathi titselo tani takamoya bavela tona empilweni yakho bazalwane, tavela taphatheka. Utakubhaqela njengemaphepha nabadlali ba impilo khona khona ukhona babona na isithelo sikamoya. You demonstrate impilo khona one basinobhobo babona yini nabona babona yini ayilunya bani ayilunya. Okay. Ngene walolunya ulanga. Bani? Ngene. Nami ngakutshela lolunya namafutha koko ke ntoksi. Nami ufike umshishe. Mafutha koko. Kaya lunya koko aluqhawe. Utshela. Kusho ukuthi njani? Bazalwane. UKristu asikubonakalise. Mana ngathi ukuthi uyathi kune resistance enkulu kakhulu empilweni yomuntu bazalwane. Lakithi isifana. Kristu kulekhathi resistance engafu. Ngiqiniso siyalapha but we must say no to change. In that way, ngihlehle abantu lukhulu abakhona abantu ukuthi evalini awukhona uba wena kuba wina because wena you can demonstrate empilo yokhona iphatheke lengo yakho. Bakhona abantu sibe kanje ngiyazotha sowunje lo elungafakwa enjena lo lapha bowungafa ubulawa indlala imali ikhela kumnje isihlalo lo siyamanga namhla ufuna siyamanga bese wakhuluma kodwa bese wakhona ha ngifuna ngiyibone isonto yakho nakho ngifuna ukubona isonto lelo leshintsha nami sinjani. Amen. Ubeka mfanyana vele kanti awuhlala kahle kahle ngeke. Wasana nani? Utakuhlangana. Yabona sibonga ivangeli sisiphikise bazalwane. Sibonge siphikise. Sisimbatha ngalo. Umadida lo. Hawu. Hawu. Semadida manje. Kodwa in another sense umadida vele. Umndeni ushaya inhloko umangale awusange emadodeni boshaya inhloko bamangale ubambe imihlangano bakupiki bakunyanya bakuthande bakupiki bakunyanya bakuthande bakhulume madida vele ayidle bathi bathi bayakubuka livake nawulenda bazalwane bathi iBhayibheli isithelo sikamoya is joy. Awujabule uma umnandi but babonde ungiko kunjengoba unje awudedi lolo ngiko kunjengoba unje kukhona into lonayo labangenayo bona joy ulinyatiwe uthukiwe phoqiwe fike phakathi inzalo kude ngiyayeka kunzalo akunenzalo Ingoma ndidlile labo basimtapela uthi hayi ngiyamtholela inkomo vele kathi two ngiyamtholela ikakhulukazi nje njengabe ngiyakholwa so hayi bayakhuluma ngayo yonke le ndzawo le ndaweni yenza kukhona nje umloyile kukhona lokhu tawudlani joy. Amen. And peace lokuyobala kuthula. Be a person of peace. Kodwa uthi umuntu lona wani unani lokho nakhona yena uke umsindo uvula uzwa uzwa. Umuntu nje la uye wajova ngawo lokuthula, izulu lamjova ngalokuthula. Amen. You demonstrate into yakho. Noma ngabe wawunemsindo, uhluba uthanda senza ukhamba ukuba usenza tshonke ngaphandle challenge abantu train inhlamba kodwa khona kube ungadraw line ukuthi sewakholwa waphenduka umuntu yokuthula, uthula kukabi, uthula akhala, uthula kukabi, aphoqiwe tabejana athula. Peace, kuthula kuzobasilima. Because it is because kusho ukuthi you are serving the God of peace. The one that is in you is a peaceful being. Demonstrating your call, long suffering, bekete bekete. Yazi siyakubonga kaningi kaningi abantu bathi ngithele njani niya nethule manje, kodwa ngoma namanzi ngibeka noma yini inhliziyo yami njani. Vele nje inonsense ayimele yashintsha manje kulo inonsense ayimele njani inhliziyo yami kana usho khona, khuluma lokukhona, khuluma emhlanganweni abantu abangamathi Jesu, umuntu ongakholwa kulabantu laba ukhona lokuzamisa kusho lokho, bakushiwo ngona namhla sibhidele thina long suffering. Kwenteka uJesu abithi wathula njengevijule phambi bayo ethi wakho kudala nito wangakhona emathe wamema mkhafulela phansi everything wafabekethela kuze thina nawo namhla sibe khona, sibe testimony thina namuhla. Long demonstrating leko kindness, ngakuthini kindness, ngakuthini sihawu njalo ngivumesho nje siswati noma njalo ngicela kwedlula lapho bazalwane, sihawu sihawu demonstrating leko ngabe khulile ke, ekhulile umzalwane, kubonakala ukuthi umzalwane nyalo it should become in lenkinga esikhona kubita umuntu enhlitiyo ehlukile, umuntu enhlitiyo ehlukile nyalo kubita yena la abe nesihawu bese kusho kindness. Ingoma nje sikwazi la uthi balaye balaye usho khona da balaye umsebenzi ungekhulumile inkulumo live nawe elabantu abangakhona balaye. Where is kindness? Siphi isihawu semsathe mntwana? Lale kwathi indlebe yomuntu lapha sisiza Jesu yajutshwa. Petro satazule Petro ngeke inkosi delele sikhona, delele sikhona. Ngoba yayo ngankosi nasijabula sikulapha sibuya khona emhlabeni nathi inkemba siyayazi. Sibuya khona kuphi? Siyayibona inkosi yezulwini ngeke ngeke akuhlale masikhona wathatha inkemba. Yabona bakamshana. Yabona umuntu wathi kancane nje ukathobile. Ngesihawu sakhe Jesu, ngesihawu sakhe wathatha indlela yokwebusela. iBhayibheli says demonstrate impilo yokholo, bazalwane, sidemonstrate, siyibona la impilo yokholo ukusibe nesihawu futhi sibalandela kulunga, goodness. Uma naNkulunkulu alolungile aphole yabona ayilibala mntana uNkulunkulu yena hlala phakathi kokuhlala kwaNkulunkulu phakathi kwakhe ngisho uphole noma uNkulunkulu njani phole kanti uphole with great things in you, ulayishe izulu lakuwe, ulayishe letinketa labantu laba, ulayishe uyalibamba into nangathola umjovo nje nangoba nje ithoma yonke ubhema uphethe ama-solutions emakhaya, uphethe ama-solutions emlokusha, uphethe ama-solutions abantu abagulayo uphethe, but ulungile lapha phansi, just good, goodness. Awunakho ufakaza nanga ukuthi kuningi nje ehlangano kangathi ungahamba ubuke le uye le kuphi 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 le makosi nekhaya leyokuthi khona ukuthi ngibani. Ngafika khona mina ngaphethe ngakhala lapha kunesidumbu endlini, ngafika ngathi vuka ngekho nje hamba ngokuthi angisosikuphi lokho bazalisho njalo ngiyakhulumela nje ngithi mina demonstrate impilo yokulunga ngekulunga. iBhayibheli is goodness. Phola ndoda, kwathi umntana. Kodwa ayamsilebele, ayamsileba, ulayishile. Nawe ufuna inkinga entombi, hamba kuye. Nawe ufuna inkinga ukuthi emakhaya kuhlala njani, hamba kuye. Nawe ufuna izulu liwa njani, hamba kuye. So nokuphunywa njani sona esihluphe kangaka, hamba. Ulayishile ngokuthi uNkulunkulu uyangeneka, goodness, ukahle uphansi, goodness. Sithelo sikamoya. That's my faithfulness. Thembeka. Demonstrate khona ngani nawe thembeka. Thembeka singekho sonke. Singekho sonke ebusuku khanyile kuphela. Ube njalo yena. Thembeka. Thembeka. Ulandzeleke. Konke kahle uthembekile. Kube nemvalo ngoba nanoma ngani, nanoma ngani uthembekile. Faithfulness. Ukwethembeka lo wendela mzodekela wena wendela abantu ababuka bangabhubhi ngenxa yakho. Kubuhlungu bazali ukuthi kunebanye abantu abangena esogweni hayi ngoba livame bangabili vele ikulo. Kunebanye abantu abasogweni ngoba hayi bangafuni benyanya kholwa yini cha. Badawuya esihogweni ngempilo yakho. Wena lothi uyakholwa impilo yakho ibalindele ebaphushela esogweni ngoba ubekile nantoni la mfazi. Ubekile la ikukhuluma kanokuthembeka. You know what? Ayikho indawo ye-secret. Uyangizwa manje? Ayikho yini? Ayikho indawo ye-secret. Utawuqala mhlawumbe uthi uyi-secret, uwine. Kwathi mina wathi, kuthi lo i-secret yami afana. But this one instance, akaboni umuntu ababanjwa. Uphinde futhi ube uthi ngiyajabula. Kanti yadla lembi ngalo landela. Kunalwatiwe lo mamati uze ngishada ubona. Wena ungambona futhi. Naye wangafuna ukuthi umbone. There is no secret under the sun. Kwesithathu, khona kwabona nje kubona kubona but yashaya kwabona. Uyoma. That's one two three ngalinye la. Lento ikhulu ibhayibheli seyibubuthile yabasigade yavuthwa. Ithi ungathi sikuningi kwendeke nini kanjani ulimala. Faithfulness. Thembekile. Nemvovotho. Reorganize nako organize. Ngiyangizwa bazalwane. Yini uthanda usibuyise namhlanje? Ngiyamxolela. Ngiyamxolela sesiyavala bazalwane. Angakushiye lokuyeke lo. Ya sengicela nje isikole sakhona. Ngifuna ukuthi ke bazalwane ke Ngikubalekile futhi ngikhulume nomuntu ukulandzelela. Akubhanaba sahlanyela thina wawuwanisela uNkulunkulu wasiyakhulisa yena uyamile siyakhulisa i-follow up nawulandzele umuntu ubona kuyathamba qhubeka wena i-follow up umlandzelele umuntu uyalandzelela umuntu bazalwane haleluya. Listen le kulabazalwane sengiyabheza lesaqala ngabo labahamba ko-Antioch bahamba bashumayela lithi e-Antioch kwaqala kuqala ukuthi bazalwane ukuthi bayini bangamaKristu. The word Christian laqala e-Antioch in chapter 11 yabona verse 26 nangabo-6 kwaqala lapho kuthi sithi wena singamaKristu because ba-observiwa labantu laba babuka labantu laba bakhanza ukuthi bahambisa kwaKristu. The question is liqalwe ngubani ibandla leli? Usebenzise bani uNkulunkulu ibandla sebekhona na? Eh? Wasebenzisa Paulo, wasebenzisa Peter, wasebenzisa bazalwane. Barnabas waya sekaya eJerusalema ingcebo seyiphethe amafayela seyiyofundisa seyiyokhuluma ibaqondise ukuthi umKristu uphila kanjani bazalwane mina bazalwane umKristu nje umzalwane usophethe amafayela ebandleni liqalwe bazalwane liqalwe ngamaKristu avuthako kulekhathi labathe noma Stefan afile ngeke basevala umlomo noma Stefan sikho inyama ifile sesaba but we are not going to shut up because of. The persecution of Stephen siyaqhubeka, siyanzisa lenzaba. Siyabona ukuthi ilume ifana bhelebhele ingenile esilonzeni, nawo Stefano bakubulele. Siyaqhubeka, kwaqala into lensha, the new name, so called kuthiwa ama-Christians because of the church. Bazalwane, bahamba ukushumayela inkosi nengise. Bazalwane, asinaweli kule judgment leyasho uNkulunkulu, ayisho kuEzekiel, athi kuEzekiel uNkulunkulu, nangathi mina uNkulunkulu, hamba weluleke umuntu ngebubi bakhe, ungamluleki ingadi yakhe ngifuna kuwo. Atshela uNkulunkulu umprofethi Ezekiel. Kepha uma umuntu athi neluleke umuntu, umeluleke ngebubi bakhe, ingadi yakhe ngayibuta kuye umuntu. Asinakuweli mina kuleyo judgment leyo. As I'm talking right now, uNkulunkulu khona umuntu, khona abantu, khona platform, khona isigungu, khona indzaba evuthiwe lakhombisa uNkulunkulu. Just go there and do the will of God. God will bless you.